Karbi Anglong pen dimhasaw chalang pet bang pho MLA tum kiong dung avut chipalong dun si Karbi Anglong arlu MLA ang hoy pho lapen dimhasaw pen inut kadokawi bang troking tangkring MLA do. Bonta BJP mate Assam along CM Himanta Biswa Sarma ki Japon sarkar along bang ki Karbi Anglong lapen dimhasaw pen rat kachitoy dun MLA APHAN lang plot si INGLONG ASO KALIPIN tumapansi Hills Area Development mate HAD Minister ang hoya bangki pekpon le pekpon si ng klang lo. Karbi Anglong pen ke haidun MLA kalik ahut ke haidun bor ipensi ke mandun kali. Assam kang pi BJP MLA ke haidun doan pen top 10 pen second position ke long dun atum tado. Bonta BJP sarkar atum INGLONG ASO APHAN ke ber tip ji APHAN ke mga teng pensi INGLONG ASO APHAN lang plot pensi ke namta ahut chot kalisi puthot non ipong sitame ke che ASO APHAN de thot si HAD Minister ang hoy pekpon tanglo. Ahok non kidobom BJP mate CM Himanta Biswa Sarma ke Japon NDA sarkar atum ke damtang surihinira ingkoira hini pen ingkoira trok apurun ahut sitami INGLONG ASO KALIPIN Jugen Mohan Phansi HAD Minister ang hoy pekpon lo. Lason thotsi non ipong apurun ahut le thot sitami Krishnendu Polaphan mate INGLONG ASO KALIPIN aphan le thotsi HAD Minister pekpon thutang lo. Lasot teng pen langdam plute Assam along BJP nang chari det jasimet CM Sarma ke Japon NDA sarkar bangki Karbi Anglong lapen dimhasaw APHAN nang ki berlok asonsi thek pon long lo. Metha hawara rat kachit toy dun vek MLA bang po lasonsi MLA an parta ke ACCM Dr. Tuliram Ronghang MLA Surjo Rongphar, MLA Lunsing Teron, MLA Dr. Habi Teron lapen niso terang DOKOK phi kiche ke bia sophan po ke hangdam nang jipu bangke matha damon ipinalam thesi nang manderason. BJP Rachoria song on parta CM Sarma ke Japon NDA sarkar atum Karbi Anglong laki 6 schedule along ripuchini dera phisidame nang lang ropsi 6 schedule nang ki pakkup ji APHAN nang ki bor ilok lapen an parke thang nat ka chi charda mohammed siawi kedam tang surhini ra inkoira hini aninkan HAD Minister nang ki pekpen chot kalisi surhini ra inkoira ke thomaninkan ke AC ki liga hutsadami INGLONG ASO APHAN MSC ticket ki PA dang jia demalong Bengolia khai Adivasi Biharia khai mate keche ke bia so phansi BJP pen MSC ticket ki pipon lata EC ke thedum CM Sarma pen Karbi Anglong APHAN nang ki lang rop ang thek klang dak khangjang lo non le thota ke che so phansi Krishnendu Polaphan le thot si HAD Minister pekpon thu tansi Karbi Anglong pen dimhasaw pen ke haidun bang pho MLA APHAN ke ari pachepar pulok le ke che so mate Krishnendu Pol aso asonson APHAN HAD Minister ke pekpon ke Karbi Anglong pen dimhasaw mate INGLONG ASO ki duk ki song puthak kopilo khachini ko Karbi Anglong pen dimhasaw arara ki song puthak assembly along kopialam lo ki paklang dun ko Karbi Anglong dimhasaw ahawar ke INGLONG ASO APHAN ke rai kom ki pi vek nang jia dim along ke che ke bia sophan churai dun rong abidi nang man medet jima ajar le chethan nam seta Assam along CM Sarma ke Japon NDA sarkar ke INGLONG ASO APHAN ke rai kom ki PG kalisi ki pavir jia abidi kang le mahinsi nang le pomlo News report KTV News.